Il me semble que moi je suis assez constante dans mes propos. Je ne sais pas combien vous gagnez, messieurs, mais vous avez quand même le front de venir dans toutes les émissions de télé dire aux gens qu'il faut qu'ils acceptent plus de flexibilité et de gagner encore moins qu'ils gagnent aujourd'hui. Les gens gagnent aujourd'hui très peu, c'est très difficile. Moi, ce que je voudrais dire, là où je rejoins Romain, c'est qu'à un moment donné où ce serait quand même beaucoup plus clair, c'est que quand vous dites à quelqu'un les yeux dans les yeux, Madame la Erika qui était dans la salle de négociation, qui gagne 1800 €, qui a des enfants, quand vous lui dites les yeux dans les yeux, Madame, vous avez besoin de faire un effort et vous allez gagner pas 1008 mais 1005, et ben ce qui serait bien, c'est qu'en dessous de votre nom là, on mette combien vous gagnez. C'est pas, je ne suis pas salariée d'ailleurs. Vous savez, moi je suis avocate, donc c'est une profession libérale. Et Vous êtes on payé est, pour cela? pour ma chronique, oui, bien entendu. Combien? Ah, ça je vous le dirai pas. Il me semble que moi je suis assez constante dans mes propos.